Rinneadh thaifeadadh an gceol seo in Eaglais Choláisteach San Nioclás, Gaillimhe, le cláirseach a rinne Paul Dooley. Thug Music Network, an rainn cultúr, cumarsáide agus sport, agus an chorla alíonn takeíoch chun an chláirseach úrnua seo ó áil. Hafad Shailí an ó Happy Sound na ceolchoirmcha. Rinne Dar Winston, measc agus máisiú ar na thaifeadadh. Ghaelach Amelia Yefremova na Greencraftna. Rinne Móra Chrónín an Deargrafach. Rinne Mid-Atlantic Duplication na Coop in a Physicula t-albam seo. Ghaelach Harry bheo agus Amelia Yefremova fiseáin just na ceolchoirmcha. Má bhíle buchas ó chrí. Do gachéine a thug takeíoch dom leis an albam seo. A drastal ar na ceolchoirmcha agus a tharraig cúnamh. Má cheol sib